Puilano hambai chini takhuk media no chwngno phai coverage khaina bagwi. Tini chwng 19 Cholilam under o chini Ramnagar VC o jaga o khoroksa chwrai school o porina thangmani, school ni phirogwi phaiphuru bono khoroknwi kubuni bosong borok romwi bongni gari danani chesta khlaikha. Haini bagwi belai kheno chwng tini urma nanglaikha chini o kami rogo mohai wng tongmani jeta. Chwrai jodi no kha sislabwi kharya hwnkhe chwraini langma to tongno na tini bo nogo sokphai sokphai abo kunu sachi malai khamu. So belai kheno uanamsingcha mangpili chwng nugwi tongo, aboni bagwi tini chwng oro ma phailaimani. Bo kami mo? Mo Rongmala VC kwlaio kami hwnkhe. Tei chwng saimankha Rongmala VC phano mo o jaga o daira o kisa khopjak hwnwi o jaga. Bo bahai rok todonto nakha bini thani sajama? Chwng tini boi malna phaikha jeta bo miya gotha nangmani. Tini bisingo chwng thana o sahornani tei thanani OC bai kok salaimani bepare tei bongni school thangwi bo chwng bono kok sanai tei bong barombor bo kok sawi chwng bahai khe bono omo hai je tongmung sitra rok bahai kasui manai abono chwng chesta nanani bwskango chaichungnai. Jang school o saichu, ang school phai borok ani chakti kasui tong. Kasunai rok no bo bahai borok? Bura bai sikla. Wansa no? Hwnkhe borok khe tam bai sa? Borok da tenter gari bai. Tenter gari bai. I chaka twijak kasui tong. School ni ongkho drop da na tamo? School ni ongkho drop bo. School ni ongkho drop na? Nwng phungni koita rogo nogo phirokmani abo school pai da? School pai? Hwnkhe nwng biyang twi rok kharka sa, kha kharka na? Kharka bagan twi. Bagan twi kharka? Aphuru khe borok biyang thaka sa? Borok ano aphuru riphirigwi tongkhu. Gari bai je riphirik na eko? Himwi riphirik khachigwi. Himwi je riphirik gari nongkhoroi? Nukhe si sini nono? Sino. Sino na? School phaimani riphirjago. Bo school o poribo? Ko ekse pora be school o. Hwnkhe phaiphuru tamo kha? Phaiphuru go riphirjak phu wansa rok mangnwi. Gari twijak phu. Wansa rok? Hwnkhe masa khe boys gwnang phu, tei masa khe sikla phu. Bo ja, bo ko nogo phaimani da? Nogo phai school suti mani phu. School bai bwswk chalok nung mo? Chali aswk. Iko o mwtai no thanga hatam bo riphirjak khan ta, ro bagan tei bo khari phaijak kha ta, ang tei nogo sobai gala khani kap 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 ani bwsa. Mo nang satala kwsa. Ani chwla takhukni bwrwi masa ta. Masa tong kusu chwla. Bo school o thangmani ta na? Phungni school no? Phungni school hwnkhe masa phano school o bo sadar kwrwi phu. Nokni thangmani bo sesong no. Ichakai bono khita nai phu, mang nai phu. Nogo phai kapai, kapai jak khan ta. Bini mung tamo? Budiram Debbarma.